eke moneke ngora batebia Bwana. Muna na chega ina choro china chira kubuya neke barabara wakara endege ime na abo kule tiyo mheshimiwa korokwa Famiruka olwo machogo mwano pasta ona tane babuli swali nyari bari moma etasna harusi alfa moma etasna morusi moma nyeti asena morusi tuamanya goikala gosema lwamito wake na moikia na alko bakinko moikia pengine nsanjira moikeri masimba ntara ikaga nyanturago ayenkwarengo ntara ikaga aigongai nyanturago ayenkwarengo tumaiti ngaina morusia tumaiti kitwa kwandete tumaiti kitwa bangete moikeri masimba aga mago chanchi buyekaga nkiyokuma lero tamaita asetwarusanerie asetwaruete nkiyokombo liekera tingo bore tiekera ngo bogoria tingo bore tiasengo moikeria tingo bore asenaro ase amagoso naro asegedegyo magoso naro egi akabere emiake ebere ya tigaire emiake kwa tele mosere bitumba bia Tuatira iribono iga emyaka ebere yogo chikwaka chikura intuga ntoracha gosaba kura osaba rwami twake ntuga ntoracha gosaba chikura kera togosaba anki oyo nata gusabe oyo nata rero anki ende oyo nata gusabe oyo bolio gocha mambia wiki endo oyo nata gocha oyo chikura chikara tambe mono emyaka nebere etikale bono iga nani turamanyo bokimuobo nyasaye okolwa turamanyo gosenga kigo chikobogo chimotwe osema rwami twake igore ndege yarwete korwa sakoro kwa India eyare kogenda UK endege yulia ibogete yabata abantu 240 ekabuza abantu bagakola mu bigo private erana somo bugano rero umuntu naro yamukonyo rumunye gitari gali London oyomo wenyire London yalyo wenyire London yo agachomochi ono ni gache ko rusie familia ya India abakobe ereno abana baye batatu abakobe gocha London asa agache omochie bachikomenyo ono ni basoye ndege akakebicha akatumira abayiri akabateka bano kwa heri ntenara achire ko menya London kwa heri yete tane chita ikaibe akagwa enseye mbosa ekakwa binyore bya tonyese ragira ekakwa binyore bya tonyese tata kikwatokia sebigo tubiko bagwa ayekaramusa kikwatokia bigo tonya ayekaramusa urabona kwachera ene zikoruwa ayekaramusa nonganga nonganja ayekararie bebyane